Helo, Eirian dwi, a chroeso i uned 3. Heddiw yma, da ni'n mynd i edrych ar y gair a'r patrwm bod. Dwi'n meddwl bod. Da chi wedi clywed dwi'n meddwl bod o'r blaen yn y cwrs sylfaen, ond da ni'n mynd i ymarfer ac adeiladu dipyn bach heddiw i chi weld lle, pryd a sut da chi'n medru defnyddio'r patrwm yma. Iawn? Yn ramadegol, y cymal enwol ydy'r enw, neu noun clause yn Saesneg. Ond dim ots, beth sy'n bwysig ydy pryd a sut da chi'n defnyddio'r patrwm. Rwan, da chi'n cofio, yn y cwrs sylfaen, wnaethoch chi ddysgu dwi'n meddwl bod Ynys Môn yn fendigedig. Iawn? Dudwch chi? Dwi'n meddwl bod Ynys Môn yn fendigedig. Dwi'n meddwl bod y tywydd yn ofnadwy heddiw. Dudwch chi? Dwi'n meddwl bod y tywydd yn ofnadwy heddiw. Wel, da chi'n medru defnyddio berfau eraill yn lle meddwl, iawn? Dwi'n gwybod bod Ynys Môn yn fendigedig. Triwch chi. Dwi'n credu bod Ynys Môn yn fendigedig. A gobeithio bod y tywydd yn braf heddiw. Wedyn, da chi'n medru defnyddio ansoddeiriau. Pethau fel dwi'n hapus bod y tywydd yn braf heddiw. Neu dwi'n drist bod y tywydd yn oer heddiw. Neu Dwi'n flin bod y tywydd yn stormus heddiw. A hefyd, da chi'n medru defnyddio rhai geiriau bach eraill fel wrth gwrs, fel wrth gwrs bod Ynys Môn yn fendigedig. Iawn? Neu ella bod hi'n brysur yn y dre. Neu er, although, er bod hi'n brysur yn y dre, mi es i siopa. Iawn? Felly, da chi'n defnyddio bod efo berfau ag ansoddeiriau a rhai geiriau bach eraill. Yn y sylfaen, mi wnaethoch chi ddysgu sut i ddeud dwi'n meddwl bod y llyfr yn dda. A wedyn, dwi'n meddwl ei fod o'n dda. Felly, da chi'n newid y llyfr i fo. Iawn? Ei fod o, da chi'n treiglo fel ei fag o. Iawn? A wedyn, da chi'n cofio, dwi'n meddwl bod y ffilm yn dda. Dwi'n meddwl ei bod hi'n dda. Felly, dim treigliad fel ei bag hi. Efo gair benywaidd. Iawn? Wel, heddiw yma, da ni'n mynd i edrych ar y personau eraill. Iawn? Fi, ti, ni, chi a nhw. Pronouns. Iawn? Oce. Okay. Felly, dwi'n meddwl fy mod i'n brysur. Dwi'n meddwl fy mod i. Fy mod i fel fy magu. Dudwch fy mod i. Fy mod i. Iawn? Dwi'n meddwl dy fod ti'n brysur. Dy fod ti. Dudwch. Dy fod ti. Da chi'n gwybod ei fod o, a da chi'n gwybod ei bod hi. A wedyn, efo ni, chi a nhw, fel ein bag ni, eich bag chi, eu bag nhw, does na ddim treigliad. Felly, dwi'n meddwl ein bod ni'n brysur, dwi'n meddwl eich bod chi'n brysur, a dwi'n meddwl eu bod nhw yn brysur. Felly, drio ni. Fy mod i. Dy fod ti. Ei fod o. Ei bod hi. Ein bod ni. Eich bod chi. Eu bod nhw. Dyna ni. Iawn? Reit, ymarfer. Dwi'n meddwl dwi'n brysur. Dwi'n meddwl mod i'n brysur. Does dim rhaid i chi ddeud y fy, os da chi, os da chi ddim isio. Iawn? Dwi'n meddwl fy mod i'n brysur. Iawn? Oce. Okay. Triwch chi. Dwi'n gwybod dwi'n gweithio fory. Dwi'n gwybod mod i'n gweithio yfory. Dwi'n siŵr rwy ti'n gweithio yfory. Dwi'n siŵr dy fod ti'n gweithio yfory. Ella mae o'n gweithio yfory. Ella ei fod o'n gweithio yfory. Dwi'n meddwl mae hi'n gweithio yfory. Dwi'n meddwl bod hi'n gweithio yfory. Dwi'n sicr. Da chi'n gweithio yfory. Dwi'n sicr bod chi'n gweithio yfory. Dwi'n hapus. Maen nhw'n gweithio yfory. Dwi'n hapus bod nhw'n gweithio yfory. Iawn, rwan ta. Beth am y gorffennol? Wel, mae'n hawdd. Da chi'n newid dwi i ro'n i. Iawn? Oce. Okay. Felly, os da chi'n deud ro'n i'n meddwl, ro'n i'n gweithio ddoe. Da chi'n mynd at ei gilydd, ro'n i'n meddwl mod i'n gweithio ddoe. Felly'r gliw eto ydy bod yr un treigliad. Iawn? Oce. Okay. Ro'n i'n siŵr roeddet ti'n gweithio ddoe. Ro'n i'n siŵr fod ti'n gweithio ddoe. Ro'n i'n gobeithio roedd hi'n gweithio ddoe. Ro'n i'n gobeithio bod hi'n gweithio ddoe. A'r un fath efo ni, chi a nhw. Iawn? Newyddion da, os da chi'n siarad yn y dyfodol, da chi ddim yn defnyddio bod, does dim angen. Felly, da chi'n deud mi fydd hi'n braf, ie? Yeah? Ella, mi fydd hi'n braf. Efo'i gilydd, ella bydd hi'n braf. Felly dim mi a dim treigliad. Ella bydd hi'n braf. Iawn? Gobeithio, mi fydd hi'n boeth. Be ydych chi'n feddwl? Gobeithio, bydd hi'n boeth. Iawn, oce. Okay. Hapus? Mae'n hawdd. Wedyn, efo'r amodol, conditional, eto, da chi just yn deud yr un peth. Ella, mi faswn i'n mynd. Ella, baswn i'n mynd. Iawn? Oce. Okay. Nawn ni ymarfer hwnna, iawn? Dwi'n siŵr mi faswn i'n pasio. Sut dach chi'n deud hwnna? Mewn un. Dwi'n siŵr baswn i'n pasio. Iawn? Dwi'n siŵr mi fase ti'n pasio. Dwi'n siŵr base ti'n pasio. Dwi'n siŵr mi fase chi'n pasio. Dwi'n siŵr base hi'n pasio. Dim treigliad. Dwi'n siŵr mi fase fo'n pasio. Dwi'n siŵr base fo'n pasio. Ac efo ni, chi a nhw, dwi'n siŵr mi fase ni'n pasio. Dwi'n siŵr base ni'n pasio. A chi a nhw yr un fath. A dyna ni. Felly, mi fyddwn ni'n ymarfer mwy yn y cwrs uwch o ddefnyddio'r bod, iawn? Ond gobeithio bod y fideo yma wedi bod yn help. Welai chi yn uned 4.